Gili thingai lo thir thin tu te chi bai ule tum chu hemi ser chunga hrik thachi te tin a meya pa a ser enkol dan ati faidan chungchang te hi tlema zo han soi ila hrik thachi ti hianin hemi kan soi photo a kan pumpui chu kan rila ti hianin hrik thachi oma he hianin pumpui te real tipo a researchin hei hi asap tong chuan intestinal flora anti a hetiang chi hianin ser up po hian abi taken me chia hianin vaginal flora anti a kami hrik thachi kha a omani kha enge a pH zat tur ti kha oma apa nga ya chuan pH a hianin 3.8 to 4.5 ani a hemi pH ein thla ka tiang amu mal lo chuanin nge ser thak te ana te athip te tin bol lo chuak te tianga rim chia te kha om thei then ani tin apa nga ya chuan ser hi ama le ama inti thiang lim thei yar ani a khatianga mani le ama le ama inti thiang lim thei ti wang khanin sillo tu tina chuan ni lova chanchu mi pa le me chia po mi tui nang tiang chuak hi oma he thil pa nga ani a pa se ka tiang kha chan thang wanga alona sata atamu tuk chuanin en kol ngai ani thin ani hemi vaginal pH kan ti mai vaginal flora kan ti hi big takin hei hianin lactobacilli apaya tin lactic acid apaya in lactic acid hian ni chada kan soi pH kha avonga in he ba ka hianin hydrogen peroxide apaya hemi hydrogen peroxide hianin hemi natna hrik ki siam tu te kha aveng theya so wa hemi hrik thachi hrim hianin hemi zun kong hnai omte atiang sera natna hrik lut tur te in siam tur te kha aveng the ni tin hemi vaginal flora kan ti mai hrik thachi khami ti boy theile that thei te kha om ve boka yang de chu hemi antibiotics ena satte he ri la po ni thowa sera po khami hrik antibiotics kan ena sat chuanin hemi natna hrik thalo ba ka khanin hrik thachi hleng khanin ati hlum vek theya khan har satna ser ro yang thak tiang ta po ka siam thei in sabon man na sat lutuk sabon kan mangani pon hemi apon lampang vel silfai tur ani a hemi meche chuan hemi ser chung reng sabon man lo tur ani hemi man khanin athak thi be tiang kha ati zol thei zo kani mezil zung na sata thalawa e hianin atina satheya chuan ril ru ha na te tiang na sala tuk te tiang om khanin a om thei boka hemi san chu kan tak sanat na le hemi ril na ta te hi ain som ve tat bokani in sexually transmitted disease kan ti hemi natna rang te khana ti zual theya in ke korte kan ha kin to du tuk te ha lo turani a in nong khwap thei hemi nailo nang chi te man lo atha a in indan na naw ne indan na e hianin ati boy theya in thihul nuwa aom theya in enge ko party ang chi te man khanin azual thei boka tin atianga tha chu probiotics atiang amum le tu te po oma tiang e te hi tha a tin purun var te po e tha a purun var hi arima chia a tin arim chelem lo chi a tablet te pon e tur oma tin kan soi fo apple cider vinegar in thin te po tha a hi tuine na cho pol turani wisik in tam turani a in thil thum le chini te in sum tur ani tin sersil na la hi ni khata voi khat tok le kha pa nga ya chuanin tin alo na sat ero chuanin damdoi manga en kol ngai doctor pan ngai chi te om thi pa nga ya chuan ni khata voi khat in
tùy lum lip lep hei tok le ka apon ve li tu sa bon chakbak lo te pon silila poilo achung chu tin ser tirim tuina angchi te etiang a spray te le hnoi chi rang rang te heng ti hian na hrik te pawh kha ti tam theya tin allergies om theya tin a thak thip te pawh kha ti zual thei bawk ani tin in pol zo 6 months zo a zun tur ani an chu in pol na wangin bacteria te pawh alo om thei kan kai pal thei ka kha kan zun khan atleng fai thei ani eile ina chuanin hemi cranberry juice ang chi te hi tha a tin a tablet le tu ta pawh omang kolbara e tamte tha a in berries kan tiang chi hrim strawberries kan tiang chi te tiang the hi a tha a in avocado te pawh tha a bekang e tamte pawh tha a tin thlai na hring duk ang chi a hring ang chi riang zong hi a tha deuh vek ani tin kan ser hi en kol uluka poimo a ni tina in sil poimo ani tin mi pa a be om kan ti smek ma an ti a heta poi thil pa ngai ni a amai ro chu in an kol uluk lo awangte le fungal infection wangte in alona sabak thina khatianga ngai ro chuanin doctor ro na antifungal dam doite ai GMO noi GMO khatiang te kha nan poimo ani khang kha ser la chungchang fik thachi chungchang kan soi thei tlen pe chu ni te se